YouTube. Kita bertemu lagi dengan saya RAFFI, marketing jajaran. Tapi hari ini saya pelepasan di Darmo Kali tempatnya dengan Bapak Muchlis. Ya, Bapak Muchlis. Aslinya hujan-hujan ke sini ini naik apa, Pak Muchlis? Naik Gojek demi unit G3 merah ini. Posisinya Bapak Muchlis ini itu belinya saat pasar dengan diskon yang terjangkau ya Bapak Muchlis. Rumahnya bakalan asli Pak ya. Tapi posisinya ini Bapak Muchlis mau upgrade. Jadi seperti ini Mas contohnya upgrade. Upgrade-nya power steering electric mirror sama power window. Power window, backlight sama double din dan ductile. Tapi belum pelek racing. Pelek masih standar. Iya, peleknya masih standar ring 14. Nggak tahu itu rencana Bapak Muchlis kapan, Pak? Pelek racingnya, Pak? Ring 16. Ring 16. Beli sendiri berarti? Iya. Oke, terima kasih ya Pak Muchlis. Mungkin siapa tahu ada saudara-saudaranya mau beli, diarahkan ke sini langsung. Oke, terima kasih banyak Pak. Dan suratnya udah lengkap di sini. Dan terima kasih banyak. Semoga unitnya bisa bermanfaat dengan baik. Terima kasih banyak Pak. Selamat sore untuk kawan-kawan YouTube. Jangan lupa subscribe.